rau koj txiv thiab yom, dab laug thiab neb txhob tu siab thiab, txhob tu siab thiab. Yog no ces noj peb kuj yuav muab ua kom me, me peb kuj yuav muab kho kom tsis muaj tas. Mas neb txhob tu siab hais tias, ua cas cov yawm yij thiab cov me tub me nyuam ntawd ua cas ua tej yog qhov zoo li no xwb, es lawv ho yuav muab hwv hu npaum ub npaum no rau yus them. Ntshe yuav tu siab heev thiab ntshe yuav poob siab, neb txhob muab xav li ntawd na. Txhob muab xav li ntawd. Muab hais no rau neb, nkawd ob tug tij ces kuj yog piav nkawd lus xwb lauj. Nkawd kuj hais no, tas nej los kuv kuj nrog nkawd lawm, kuv kuj nrog nkawd lawm. Ces kuv piav mas hum kuv xwb tsis hum neb, thiab tsis hum Hlob Faiv na. Mas muab hais tias tias koj mas koj ua txiv, koj yuam kev mas koj yuam qhov no, tsis yuam qhov twg. Koj mus ntov tus ntoo, mas tus tas koj hais tias koj hwm no peb kuj paub tias koj hwm. Tab yog koj mus ntov tus ntoo koj yuav vau los hauv kev, nyob li koj kheev lam mus nrhiav ob tug neeg nyob ob tog saib ob lub ncauj ke koj, mas yeej muab pam tav rau tsam lawv tuaj lawv caij tsheb ya ceev yus, yus hais tsis tau lawv ntes neb hais lo lus kawg na. Koj muab pam tav rau, ces nim no Hmoob mas nyias kuj xav lawm nyias ne, tej zaum lawv muab pam tav lawv yuav muab yus ntaus lossis lawv huab yus nyiaj tab mas qhov no mas yog tej tus lawv kuj xav li ntawd, tej tus mas lawv kuj tias tej zaum tam tom hauv ntej koj muaj xwm dab tsi lawm mas yuav nres seb yog lawv hais dab tsi tso no mas nws yuav nres ne. Qhov yus tav tus pav mas yog cheem lawv ne. No koj mas koj yuam kev mas kub, nim no koj mus ntov ntoo koj tsis nrhiav neeg tav kev, mas nkawd thiaj tuaj ncaj rau hauv mas koj tus ntoo thiaj muab nkawd tsuam, koj yuam khub no na. Ho nkawd no mas nim no nkawd no mas vim yog txoj kev koj mas yeej yog kev thoob tshaj sawv daws mus los. Ua li mas ho tsis muaj ib tug hais li mas nkawd kuj xav tias zoo li txhua zaus thiab xwb no li. Mas yus cia li mus xwb mas nws kuj pheej mus mus li koj mas nyob li dev niag nroj ces muab yus npog kiag xwb mas yus kuj tsis paub dab tsi li thiab. Nej mas lo lus no mas piav mas cuag li kuv yuav tsa nkawd cai mas yuav lov koj. Mas neb txhob tu siab, mas muab hais no, koj mas koj yuam li no tsis yuam dab tsi kiag. Yuam tib qho qhov yus ntov ntoo koj mas yus ho tsis hais neeg nyob, hais rau cov Hmoob es dua kev koj thiab. Mas yog yuam khawv lus no nkaus xwb ho yeej tsis yuam dab tsi li. Ho koj los, koj lub siab koj kuj tsis xav tias hnub no yog Faiv Suav nyob tim Yaj Phub nkawd yuav tuaj mas koj niam wb nqa taus thiab nqa txuas mus wb ntov niag ntoo nkawd tuaj yuav txog mas wb ntov tiab kom mus tsuam kiag nkawd. Qhov no kuv tso zag koj yeej tsis xav li koj ib hnub li na. Koj yeej tsis xav qhov no ib hnub li. Tab mas vim ib pliag ntshis mas ua tau li ntawd xwb. Mas nkawd ob tug tij mas nkawd kuj piav rau kuv lub tsheb mas piav nkawd qub lus rau koj xwb. Mas nim no nkawd nyuam qhuav yuav tau li ib kiab xwb no, mas lub tsheb mas kuj tsheb tshiab, mas nkawd kuj muab hais no, lub tsheb no mas kuj piam tas thiab. Mas nim no hais tias nws ua li koj ces nkawd kuj tsis xav yuav lub qub ntawd lawm. Mas yog koj ua txiv koj hais tias kuj zoo siab thiab no, ua cuag li lub tsheb mas nkawd yuav 12 tsiaj xwb mas koj kuj muab 12 tsiaj rau nkawd. Kom lub qub koj yuav no los koj kuj yuav. Ho yog koj ho tsis yuav koj ho kho tau zoo na, muaj kwv tij neej tsa leej twg ho kheev txog nqi koj mus tau tshaj saud thiab koj ho mus tau mus rau hauv qab xwb puav ib lub rau nkawd xwb no, kuj nyob rau koj. Ho ntawm ob tug tib neeg no, nkawd kuj hais ib los no thiab. Nim no yog muab hu nqi rau koj no ces hais tiag tiag, nkawd kuj tsis yog yuav xav ntaim koj nyiaj, tab vim kuj kuv ho ua li ntawd lawm, ces kuj tsis yog ob tug me nyuam xav yuav koj nyiaj. Tab tib pliag ntshis nws ho ua tau li ntawd, los pem nim zoo li no yus paub hnub no hnub tsis paub kaj ntug thiaj nws zoo li cas. mas kuv nyob ntawm koj ua txiv. Mas yog koj hais tias nim no tuaj kho qhov no, txawm hais tias teb chaws yuav tag npaum li cas nyiaj koj kuj ua tus them, noj tag npaum li cas no los koj ua tus ntxiv ces kuv kuj yeem. Ho yog koj ho tias ntshe ho yuav tsis yeem hauv koj, mas tsis yog yuav ntaim koj ib pob nyiaj yuav na, ntawm ne. Mas nim no kuv ua ib teg them rau nkawd xwb lauj. Kaj ntug nag kis txawm hais tias koj hnub tsis tuaj, nkawd los tias mob raws teb raws chaw tsis yog cov qub mob no, ho tseem tuag lawm. Koj ua ib teg them na. Ho yog hais tias ho them no yog ib yam li tuaj noj ho no tas lawm, tib li tuaj tas li cas ho them lawm, kaj ntug nag kis ho rov qab phav cov qub mob tuaj, ho yuav kom koj rov qab tuaj kho thiab ces kuv tsis zoo. Ho tsis tas li ntawd tsam zoo lawm li no, tus tsev li yuav zoo ho tsis zoo lawm, nws ho mob laus niaj laus xyoo ho ua tsis tau noj, thaum ntawd nkawd pheej yuav kom koj tuaj mus ua rau nkawd noj thiab koj kuj yuav tsis tau nkawd thiab. Kuv muab tham no, mas seb ntawm koj ua txiv seb koj ho yeem rau qhov twg. Mas nkawd kuj hais no lauj, kiag ntawm lub tsheb no kuj cuag li yuav muab yos rau koj, ho ntawm ob tug tib neeg no, nkawd kuj xav tias, kuv cav tsis yog hais tias me yuav muab ua loj yuav hu li ntau rau koj tab sis yog li ntawd kuj yuav muaj txoj hmoo nkawd tsis tuag thiab. Nyob li yog tuag lawm ces tej zaum nkawd tuag ces nkawd tsis paub dab tsi. Tab yog nkawd tuag lawm no ces kwv tij tsis sawv hais ces tej zaum tsam koj tsis paub, ho tej zaum tsam koj tsis txhaum thiab koj tsis paub. Li ntawd ces lub nqi xav yuav tias kho ob tug Hmoob mas li ntawd mas kaj ntug nag kis yog hais tias ho zoo lawm kam zoo ua, ho tias yog ho tsis zoo nkawd rov qab phav nkawd tej qub mob koj nkawd ho tuag lawm no los ywj ntawm nkawd nqi tsis hais lawm. Lus ntawm nkawd mas nkawd kuj muab hais, kuj tsuas piav nkawd lo lus qhia koj, seb ntawm koj ua txiv thiab ntawm yog kuv seb neb ho yeem rau qhov lus twg. Ces peb cov tuaj no peb kuj tuaj yog tuaj kho ib tag ob tag xwb. Kuv txawm piav li los nej kuj txhob npau taws rau kuv, ho nej txawm piav li cas los kuv kuj txhob npau taws rau nej. Peb muab tham kom ib tag ob tag mus xwb li ntawd ne. Yog muab siab dhau, 15 ciam no mas nws muab siab dhau. Ua li hais, yog nkawd los ntab los txha ces li cas los tau, tab sis mas kuj rau nqaij xyoo xwb. Ho nej muab tso kom nws thiab txhob muab ua siab. Ua li hais tej tus kuj tseem nyob sab dua, kuj muaj, kuj tsis yuav tuag tau thiab. Tus tib neeg tsa nyob pem toj nram hav ces qhov ntej kuj txhob ze lawm qhov tus neeg tsa. Ho muab tso kom pem me ntsis thiab, 15 ciam mas kuj pluag thiab tsis muaj dab tsi li. Ntawm koj ne kwv ne, koj yog ib leeg tub hlob ntawm txiv seb koj yuav hais li cas ua qhov no ces tsis yog hais tias ib leeg ho yuav tham dua ib leeg ho no ces kuj yog hais tias kom ib tag ob tag mus. Kaj ntug nag kis los muab hais tias nej los nej kuj txhob hais kuv, ho kuv los kuj txhob hais nej. Es ho txawm hais tias hlob hais yuav zoo thiab tsis zoo no los kuj tab tom tsis kuj txhob muab loo txog nej, ho nej los nej kuj txhob muab loo txog hlob hais tias ua cas hnub ntawd mus ntov ib tug yawg ntoo ib nyuag nraum ntawd nkawd niam nplua wb npaum no nyiaj mas ntshe ua tsis tau neeg lawm. Cov lus no mas txhob muaj rau tom qab li. Siab. Ces no yog txoj tus yim, qhov thiab ces tsis ua yam tub ua, tub ua yam txiv ua. Thov kuv rau nej, ua siab ntev thiab yog ua siab ntev ntau. Ces kuj los thiab, tshuav laus nyob thiab ces kuj nyob tom ntsuav xwb ces kuj tsis muaj dab tsi. Thov kuv rau yawm yij hais thiab nej thaub tias ib, seb puas seb los muab yos yos los ho nqi kho mob wb los, ib qho ntawd los ho pom qab nyiaj thiab ces nws kuj xav tias tus yawg laus kuj ntshai tsis tau, ces lawv kuj txom nyem ces yuav tsaug rau nej cov yawm yij ho qab muab kho thiab kom nqi tau me ntsis rau yawg laus ho txom nyem thiab yawg laus kuj txom nyem tsis muaj dab tsi, ob tug laus nyob teb thiab tsis muaj dab tsi ces cov yawm yij seb xub tuav rau yawg laus li xwb tsis muaj dab tsi. Qhov no mas peb kuv lus no na, kuv ces mus tham lus tsis tau tham ntau na, kuv tham ib qho zog. Tab ua neej nyob ces nws zoo no ne, me kwv ne. Ib yam li zaum no peb tuaj tham hlob Faiv qhov lus no mas qhov zoo tshaj mas yuav kom hum hlob Faiv dua no mas, piv li zaum no hlob Faiv tias yog kom kuv tham no mas hais tias tiag, ib yam li hlob Faiv, lub nqi hlob Faiv hu 15 triệu los koj, luag mas yog tham neb yuav kom hum lawv thiab hum yus na. Ho ib yam li koj kom txiv mus nrog koj tham los ua yog li ntawd ne, yuav kom hum dua no mas, ib yam li hlob hu 15 triệu koj no mas, kuv tias lawv kuj pluag thiab txom nyem thiab tsis muaj mas nqi, mas pub li nej them 10 triệu los kuv them nqi 5 triệu los yog yuav zoo yuav siab thiab. Ho ib yam li koj thaum es txiv ho mus thov no mas, txiv feem txiv ho no rau lawv mas lawv twb yuav zoo siab thiab mas qhov no mas yog lo lus rau nraum toj mas ua no mas lawv nyiam yus dua na. Es thaum twg hais lus los lawv kuj yuav hu yus mus los tab mas ua no mas yog cov teb teb peb kuj yuav tu ib tog teb rau peb yuav muaj npaum thiab puas yog? Mas nws kuj tsis tau. Ces muab tham no, no, neb kuj hais tias txom nyem li ntawd, ces kuv muab hais tias txom nyem tsis yog neb xwb, leej twg kuj txom nyem ib yam thiab, tsis txawj ua laj ua luam leej twg kuj pluag ib yam. Ces peb mus tham seb ho puas raug qhov twg. Zoo li cas no los peb kuj yuav kho kom tau rau qhov ntawd. Tsis yog li kuv tau hais neb no, tsis yog tias neb yuav txhob txwm mus ntxov ntoo tias hnub no yuav faiv Suav nkawd tuaj lawm wb yuav mus ntxov ntoo tsuam. Tsis yog li ntawd. Vim yus yuav ntxov los ua vaj ua tsev na ib pliag ntshis ho tau li ntawd. Thaum nkawd tham li ntawd, nej peb tus kwv nej seb kuv tshuav ib tiav twg thiab nej ho tham na, kuv rov qab noog ib los ntawm neb thiab. Yog hlob Faiv ho hais li ntawd ne, ib yam ntawm neb ne yog lub tsheb thiab ntawm qhov nqi qab ntawd li neb pab tau tij cas mas peb tham, peb hais yog tau hais no yog siab tias peb yuav tij peb kuj tsis them. Ho yog ho muab qi dhau no los neb kuj muab teev twj ywm ib yam li yog hlob Faiv tuaj ntxov ntoo li ntawd rau neb seb, seb puas hum neb thiab. Ho kuj hum yus thiab ho kuj hum luag thiab. Sawv daws thiaj, ho yus ho muab teev tias, ub, yog ib yam li yus mus tim tej, muaj ib tug niag ntxov li ntawd rau yus puas hum yus thiab lossis yog yus mus ntxov li ntawd puas hum lawv ne? Yuav muab tso xav ob lo lus no kom Ntawm li kuv mas puas tas kuv tsis tau hnov hlob tham, tab sis koj tij koj piav no kuv xav no, saum uas lub nqi tsheb no mas tej zaum txiv nkawd yuav tau yuav dua ib lub los yog yuav kho lub ntawd no los kuj nyob saum hlob thiab nkawd zoo siab tab tas ib yam li uas hlob tham qhia rau kuv mas lub tsheb mas ntshe tsis txaus siab yuav lawm. Txhais tias yog tim lub tsheb ntawd thiab los yog uas tim yus txoj hmoo es ua li ntawd ne, mas yuav tau lub caij tsheb tau tas no mas nws kuj tsis ua li ntawd thiab, tab mas yuav tau lub tsheb ko mas nyuam qhuav caij xwb mas tseem ua li ntawd thiab, mas tsis tshua xav yuav thiab mas muab hais kiag no, lub tsheb mas kho mas yeej yuav tau xwb, tab sis kho los nws kuj tsis zoo npaum li qub ces neb yuav ib lub tsheb tsuas yawg, ces thiaj li yuav khuv siab, yuav tham rau kuv mas yuav tham li ntawd. Ho saum qhov nqi kho mob no no mas yuav tsis tau tham li cas rau kuv li. Mas Nim no hais rau neb ob tug laus thiab dab laug los kuj ntau, kuv yeej tsis tau tham li cas rau kuv li saum qhov li koj mob na. Peb saum neb ob tug txiv thiab tej cov dab laug tij thiab uas peb cov tuaj rau ntawm no ua si luag tias ua ces kuj tsuas yog nkawd ob tug nkawd ua li ntawd xwb xwb. Thiab ib yam li uas dab laug thiab txiv ntawm no nws kuj tsis yog wb peb cov no ua li ntawd, peb cov no tsuas yog cov tuaj tham pem thiab tuaj kho xwb xwb. Tsuas tib ntshai tsam ib txhis uas koj hu siab siab rau kuv, kuv hu siab siab rau koj, koj ho tes tsis tau kuv ho tes tsis tau rau koj mas cia li muab tso rau kwv rau tij. Cia li peb tuaj txog rau li ntawd no mas cas ib yam kuv xav mas tsheb uas saum tsev thiab uas dab laug tsev koj neb ob tug mas zaum no zoo nkaus li yuav muab lub txim tso hnyav hnyav rau neb ob tug tab mas neb kuj siab ntev thiab. Neb los kuj tsis yog hais tias khob txwm, qhov nkawd no los kuj tsis yog yuav tias paub nrog neb ntov ntoo li lawm es khob txwm mus rau hauv es ua plob rau neb, qhov no tsis yog li ntawd. Qhov no neb kuj muab txom xam, txom hum, txoj kev txoj cai txoj li uas rab koob thiab txoj xov, koob mus dhau ces xov kuj yuav los tau twb tsis muaj lub pob daig pov tej, mas nws kuj yuav hum li ntawd. Xam ib yam li uas yawg ho hu li ntawd ne, saum neb, neb ho yuav xav thov mus nqis mus npaum li cas mas neb muab piav kiag. Peb thiaj paub nrog tham mus thiab. Ho yog neb ho tias hu li ntawd mas siab dhau hwv lawm mas thov, tab mas neb ho tsis hais thov nqis yuav thov mus nqis twb li cas mas peb tsis paub nrog neb tham qhov no mas tham, kwv tham sib lwv sib lwv mas nws tsis paub kawg ne. Mas ib yam rau kuv mas kuv xav no. Qhov mob, qhov mob mas peb hu 15 ciam ces thov 8 ciam tso lub tsheb ces ib pliag peb mam ho tham. Koj laus ne, koj tuaj txog no, tsis kiag xwb. Yeej mob, peb tsis tau los npab los tiag, rooj tshav rau hauv plab peb tham ib no, rau yeej mob, tus no tus pov thaub twb mob, tsheb yog rau tus lawv thiab, 15 ciam thiab, tus neeg tsa, tsis xav tus thaum ntej rau yog kuj tsis xav kom muaj li, yog no tom qab kuj tsis xav kom muaj ntxiv, tau ua tshawj chim ua tshawj chim koj yom, tab sis paub kaj ntug tag kis thiab ces peb tseem sib ntsib sib dam tas thiab. 15 ciam, lub xeev no kuv mus saib, mus tsis nws caj xes, tsis taws lub xi nyas tsis to ib qho thiab, lub leeg qhov puav mas dov tsis tau lawm os. Nws tsis qau hauv no nws zij ua rov na, nws zij ua rov lawm, qhov tej caj dab tej lub tis tas ib yam pub. Kho mas kho tau mas kuv ces rov qab tuaj muag rau ntawm, tau thaj tsiam siv. Yog tsis tau yuav los tsheb cab peb tuaj muag thiab mas tseem ntawd li cas. Qhov ntawd mas yog ntawm neb, qhov ntawd mas yog ntawm neb. Qhov nqi, qhov ntawd mas kuj yog ua li, qhov nqi kho mob kuj yog ua li tus vauv no hais mas, kuv tus yog ib teg them ces kuv nyuam hais yus peb saib yus tus liab kuv yog tas mas tas li mus. Yog ib qho lawm, qhov nyob li noj nyob ua ib yam txoj siab los mus tsis tiag, ces noj haus no ces tsis xav li ntawd. Ntshai tsam qhov mob, Mob li yam kuj ua qhov ntawd thiab, ntau lus tom qab. Ho los ces kuj tsis xav li koj hais, kuj tsis xav tias kom mob ntxiv, yog ho yog xav kom zoo. Ho los ces tsis xav kom tuag, xav kom ciaj xwb yog. Qhov no kuv tau ib hais hlob no ne, yog tsis taij nkawd ib pob nyiaj, tab yog neb yuav npaum li koj ua no mas nkawd them kiag ib pob rau neb li koj tseem ntau thiab tsawg nkawd them tias npaum li no rau koj mas kaj ntug nag kis neb ho mob lwm yam ntxiv neb ho tuag lawm neb kuj txhob hais txog lawm. Ho yog ho kho twb tsis tau tag nkawd qhov nyiaj no neb ho zoo neb mus ua tau noj lawm no los, nim no nkawd kuj txhob tu siab tias cas yuav ib pob na. Ho yog nkawd twb them tas lawm kaj ntug nag kis neb ho rov qab mus noog rau kwv rau tij thiab koj mus ua noog rau nkawd tias nim yog hnub ib mas ua li no li no mas nkawd kho wb npaum no tab mas zaum no tsis zoo mas yuav kom nkawd rov qab tuaj kho, qhov no kuj tsis pab neb lawm. Mas vim lus yeej hais tas yeej kho tas ne, mas thaum ntawd mas nkawd yeej dim dawb, nkawd yeej tsis raug dab tsi. Mas lus yeej hais rau hlob nkawd ne, mas yog koj ua tij koj yuav tau qhov no thiab mas mus mas kuv mam tham rau nkawd. Ho yog koj yuav nkawd ib qho nyiaj tab kaj ntug lwm hnub koj muab plab qias hau xwb los koj ho tias hnub ni twb yog nkawd niag ntoo nplawm wb tim kev no thiaj mob tab tav no ua tsis tau noj li mas yuav kom nkawd tuaj pab wb ua teb thiab no los sis yog nyiaj yuav tsis tau txaus nqa tuaj them no. Qhov no tsis pub li. Yeej tham nkawd lawm. Kuv muab hais no, yog li ntawd mas ntawm lub tsheb no ces kuv muab teev no, nkawd hais rau kuv mas nkawd tias nkawd yuav 12 txhiab no. Tab yog piav li nej piav koj no mas nej cov pom tsheb nej piav rau kuv mas kuj yog piav nej qub lus rov qab rau nej cov pom lub tsheb lawm. Lub tsheb koj mas muab tso zag mas nws tsis poob li 6 txhiab xwb yom, tseem yuav tau li 6 txhiab xwb yom. Yog nej piav li koj qhia kuv na, tsis nws hais yus kho tau yus coj muag ne. Nej kho zoo li kub. Mas kuv kuj tseem muab ntaus nqi siab thiab hais tias yog nkawd yuav 12 txhiab thiab mas zaum no nej muag los kuj yog, ho yawg muag los kuj yog, kuv tus muag los kuj yog, coj muag tau ib yam li 6 txhiab no thiab no ne yom. Li no, no, yog no, neb ob tug tswv mas nyob pais mas neb, tab kuv no ces yog muab hais ti no hauv no ces tej zaum ho tsis muaj tus tij, tab kuv mam hais ntawd, ib yam li tus laj tus neb ho nyob ke thiab, ces kom nyob li dab tsi tej los nkawd txhob tu siab yam li lo lus puas tas koj hais, niam hlob Paiv tias koj ntshe yog txhob txwm, kom lawv txhob tu siab rau yus, yus tsis yog txhob txwm ne puas yog? Nim no lawv hu 15, mas neb kuj yeem li 8 txhiab, es neb nce me ntsis thiab nkawd nti, muab nkawd lov mus li, mas neb nce li 2 txhiab thiab, tub neb them li 6 txhiab xwb. Es ho lub tsheb no ces nim no muab hais no, lub tsheb ces yog cov ob tug tij nkawd hais ntawd ces neb kwv mus kho rau, kho rau, nim no yog neb muag tau lawm no ces neb muag mus, ho neb muag tsis tau no los ces coj los kho tsa, ces kuj ib yam li yus yuav lub koj tus tsis tau, ntawd, puas tas mas nkawd yeej hais li puas tas yog tswv hais no rau kuv ne, yeej tias lub tsheb koj mas ntshe yeej tsis xav yuav lawm no tab mas hais tias lub tsheb vim yus tsav nws thiaj mus mas, tsis yog lub tsheb mus, yus tsav lub tsheb thiaj mus. Li ntawd yus tu siab los tu siab rau lub tsheb, txhob tu siab rau yus tus tib neeg. Lub tsheb nws tsis paub hais lus ne puas yog? Qhov no lus nkawd hais koj mas tseem nkawd tu siab lub tsheb ntag. Nim no muab tham li ntawd seb neb ob tug tswv thiab neb puas yuav yeem li ntawd. Ho yog neb ho tias ntshe yuav tsis yeem thiab no mas, muab xav no mas, tau tau, zaum no mas muab hais kiag, peb tham no mas peb tseem tham hauv tsev, peb yeej tsis pub luag tej qhua nraug no. Tuaj hauv tsev tshuaj no los peb yeej tsis pub luag thaub, peb kho li cas mas peb tseg ntawd, mas yeej tsis pub nrov los tom ntej na. Ho yog yuav hais los tom ntej mas kuv hais li tiag, cov kev no mas yuav hais los tom ntej mas yog lawv twb raug mob lawm ces yuav kho ntawd ces neb kho, neb muaj nyiaj ces neb kho, neb tsis muaj ces neb mus tiv tais, mas txhob pub rau cov neeg nyob dawb nyob do tej yuav mus. Qhov no mas yus muab hais lus no ntau nram tej pem tej lawv tshum li ub li no, koj mus pab tus no li no, koj mus pab tus no lawv thiaj pab tau koj thiaj them nyiaj tsawg no. Ua tias qhov no mas 10 leej.